Lidya. Ne yapıyorsun kızım? Hamur mu oynuyorsun kızım? Ha, ne yaptın kızım buraları? Ama masanda oynayacaktın ya. Lidya. Hani masanda oynayacaktın? Arkadaşlar Lidya yerlerde hep hamur dökmüş. Bakın. Ama kızım onlar kar değil ki. Ne yapacağız şimdi? Nasıl temizleyeceğiz burayı? Bak burada süpürgeni al. Al süpürgeni süpür bakalım. Arkadaşlar Lidya pembe süpürgesiyle evi süpürecek. Ne oldu Lidya, süpüremedin? Ama bu süpürge değil ki ben. Gerçek değil mi o? Gerçek değil. Aa, o zaman ne yapalım? Lidya ne yapacaksın şimdi, o süpürmüyor? Bakın yapacağım. Sihir mi yapacaksın? Evet. Arkadaşlar Lidya süpürgeye sihir yapacakmış. Bir saniye bekler misin? Değneğine bakabilir miyim? Bakayım. Arkadaşlar Lidya'nın sihirli değneği var. Yap bakalım, gerçek süpürgeye dönüşecek mi? Aa, Lidya süpürge değişti. Mor bir süpürgeye dönüştü. Çok büyük karga var. Süpür bakalım, bu süpürüyor mu? Süpür bakayım, süpür, belki düzelir. Bu da değil. Süpürmüyor mu Lidya? Evet, bu da süpürüyor. Arkadaşlar bu süpürge de olmadı. Yanlış yaptı galiba sihri. Koy bakayım süpürgeyi. Sihir yap bakalım buna. Tamam. Arkadaşlar Lidya bir daha sihir yapacak. Bakalım olacak mı? Fokus, tabanı bağla. Aa, bir daha olmadı, bir daha yapacağım. Hokus pokus yap bakalım. Fokus, tabanı bağla. Aa, süpürge olmuş. Lidya, bu gerçek süpürgeye dönüştü. Galiba senin değneğin gerçekten sihirli. Evet. Arkadaşlar Lidya'nın gerçekten sihirli bir değneği var galiba. Bakın, mor bir süpürge oldu. Yok, bu mor değil, bordo. Burada. Hadi süpür bakalım, bu sefer bu süpürecek mi? Evet. Belki de gerçek süpürge değildir. Evet. Neydi? Arkadaşlar bakalım bu süpürge çalışıyor mu? Gerçekten merak ettim. Ben takayım Lidya fişini. Aa, gerçekten süpürgeymiş. Arkadaşlar bu gerçek süpürge. Bakın. Lidya süpürebiliyor. Arkadaşlar bakın, ev tertemiz oldu. Arkadaşlar Lidya evi gerçekten temiz yaptı. Arkadaşlar hadi kapatalım. Bak köpek. Gördün mü? Arkadaşlar gördünüz mü, Lidya'nın bir tane küçük sihirli köpeği var. Arkadaşlar Lidya'nın sihirli değneği var. Şimdi uyku zamanı. Lidya kendine hokus pokus yap bakayım. Bakalım kaybolacak mısın? Böyle yap. Tabanı bağla. Ama önce arkadaşlara bay bay de, belki kaybolursan diyemezsin.